Tëëkɛ ruac mi ca gɔ̱r rɛy ruac Kuɔth ca lar nɛnɛ. Ca lat ɛn ɣöö Kuoth bɛ do̱r diaal luk. Bɛ kɛ luk kɛ jiäkiɛn kɛ gɔykiɛn. Cäŋ ɛn bi Kuoth Nhial ɛ luk ni do̱r diaal cɛ thia̱k. Ni ɛnɔ ci latdɔ ba lät kä ji̱ bä. Kä bi lät ku diaal rɔ luɔ̱ny ni ji̱. Ɛ mi jiäk ci latdɔ kiɛ mi gɔaa ba cuɔl ji̱. Mi ɛ ji̱n cuɛr, ɛ ji̱n mɛny nath, ɛ ji̱n ram mi ci diɛɛr kɛ tëkdɛn kɔ̱kiɛn. Ɛ Kuoth bɛ ji̱ duäc kɛ lät jiäku. Mɛ ro̱ŋ kɛ la̱t ɛn ci la̱t ba ka̱m ni ji̱. Ci näk ni raan kä kɛn rɔɔdu luɔc piny. Ci mac ni raan kä kɛn rɔɔdu luɔc piny. Ci raan ka̱p piny kä kɛn rɔɔdu luɔc piny. Ɛ wa ji̱n ba ji̱ duäc kɛ cieŋku tin kɔn tin ci la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ba ram ɛ cuɔl mɛn cɛ la̱t kɛ cäŋ ɛn bi ben kɛ kuɛɛni Kuoth ca jɛ kulɛ gɔ̱r ɣöö yɛn diaal yɛn nɛy diaal ɛ ti go̱o̱r Kuoth yɛ kɛ ɣöö bia run ri̱t bia cieŋkun bia ka̱m kuɛɛni Kuoth. Ɛ mi ca la̱t ɛ Kuoth Nhial ɛn nɛmɛ riet ɛ rɔ rɛy dueerkun. Kɛ ɣöö jiäkun ba yɛ duäc kɛ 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 cäŋ ben ɛ kua̱n Kuoth kä gɔykun ba kɛ cuɔl yɛ kɛ cäŋ ɛ dan bi kuɛɛni Kuoth bi ben kɛ jɛ. Pastor dee tok kɛ thiec. Mi ci rɔɔn cɛ ben dhɔr ci mi ci luɔt ɛ wä tok ba nɔɔth ba kɛ luk kɛ cäŋ jiäk kiɛ di kɛn kɛ lɔt. Mi ci rɔɔn cɛ ben dhɔru kä ram mɔ gua̱n tɛɛr nɛɛni ti thiek yɛn. Kä ci wä lɔr kɛ wä to̱o̱ i̱ ci gua̱n tɛɛr wun cɛ ben cäŋ guɔ̱mɛ. Kä ci na ben ca jɛ ben duäc. Dee rɔ duer bä kä ci wä lɔr nɛy ti ci gua̱n tɛɛr wun ca ben guɔ̱mɛ. Kä guɔ̱p dee ŋa̱c wä gɔaa bä nɔmɔ. Gɔaa. Nɔmɔ jɛn duer ɛn ca lar thil pälikä. Duer ɛmɔ thilɛ pälikä. Kɛ ɣöö ji̱n lätdi jɛ ŋäci. Ɛ Kuoth mi lätdi jɛ ŋäci, ɛ ciɛ lätdi kui̱ci, ɛ jɛn i̱ ca jɛ bi päli kɛ duer ɛmɔ. Ɛn ni mi ci rɔɔdu luɔc piny. Ci mi ciɛ ŋa̱c ɛ tämɛ tëë duer mi ci la̱t, lo̱cni rɔɔdu piny ɛn walɛ. Kɛ ɣöö kuɛɛni Kuoth nhɔkɛ naath diaal kɔn tin ci rɔ luɔc piny, tin nhɔakɛ ciötdɛ. Kä nhɔakɛ naath diaal kɔn tin cɛ cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. La̱tdɛ jɛ ɛ gɔaa, ɛ jɛn bia ka̱n tekɛ jekɔ, kɛ ɣöö ci gua̱a̱dɛ cɛ thia̱k ɛn Kuoth. Bendɛ cɛ thia̱k.